New in the last 5 minutes breaking, Unai Emery has been confirmed as the new Arsenal head coach. Unai Emery confirmed as Arsenal boss after Wenger's departure. Arsenal confirm Unai Emery as new manager replacing Arsene Wenger. Arsenal confirm Unai Emery as new manager. Official: Arsenal announce Unai Emery as new manager. Arsenal, here is Emery. The coach's mistake. On his official website, Arsenal appoint Emery to replace Wenger. Emery's to-do list at Arsenal: top by fixing defense. Arsenal boss Unai Emery, what you need to know. Arsenal confirm Emery appointment. Arsenal confirm appointment of Unai Emery as club's new manager. Arsenal confirm Unai Emery as new manager following Arsene Wenger exit. Unai Emery to Arsenal, Pep Guardiola speaks out after Mikel Arteta snub. Emery named new Arsenal manager. Arsenal confirm Emery as new Arsenal manager. Unai Emery joins Arsenal to lead new post-Arsene Wenger era. In the last 10 minutes confirmed, Unai Emery appointed Arsenal manager. Unai Emery appointed Arsenal manager. In the last 15 minutes, Pep Guardiola reacts to Arsenal's appointment of Unai Emery. Unai Emery, proud to be part of the Arsenal family. Football transfer rumors, who could be in and out under Emery at Arsenal. In the last half hour, Unai Emery, the smart choice for Arsenal. Unai Emery's website jumps the gun with Arsenal confirmation in the last hour. The four new coaches Unai Emery will bring to Arsenal report. Unai Emery website confirms Arsenal appointment. New Arsenal boss Emery may now be regretting £25 million Tottenham Hotspur deal. Arsenal PR scramble to sell Emery as coup, not a last-minute panic hire. Video: Pep, Emery. Welcome. Here the four coaches Unai Emery is set to bring with him to Arsenal. Gossip: Arsenal target £35 million man, Martial decision made. Arsenal legend explains why Unai Emery has edge over Mikel Arteta. In the last 2 hours, what Arsenal can expect from their new manager Unai Emery. Arsenal set to hire Unai Emery as Wenger's replacement. Official website confirms 46-year-old is Arsenal's new manager. Analyzing Unai Emery's move to Arsenal. Unai Emery is new Arsenal coach. Yes, I've taken back my season ticket. Arsenal transfer news: Will Ozil fit into Emery's plans? Mikel Arteta sets sights on another Prem managerial role after Arsenal snub. Alan Smith reacts to reports Arsenal will appoint 46-year-old as manager. A new era begins. Unai Emery makes it official. Three things learned from Unai Emery. Mikel Arteta switch. How Arsenal could line up under Emery next season. Unai Emery appears to confirm himself as Arsenal manager. Arsenal to announce Emery, United five-man shortlist, Liverpool target. In the last 4 hours, Unai Emery's Arsenal contract details and salary leaked. Unai Emery appears to confirm appointment as new Arsenal boss. Arsenal Live: Emery announcement imminent. Unai Emery to Arsenal, Mikel Arteta in line for new Man City contract. Unai Emery highlights two key men as he looks to rebuild Arsenal. Unai Emery is pleased to announce Unai Emery as Arsenal manager. Unai Emery almost denied Man City one of the best ever players. Unai